Był, żył raz pewien kowal, który trzech synów miał. Jeden się wszystkim podobał, chłop z niego był na schwał. Drugi, choć już nie taki, lecz też nie byle kto. Lecz trzeci ladajaki, aż ludzi brała złość. Dlaczego jesteś taki głupi? Pytamy ciebie, czego chcesz? Nie umiesz sprzedać ani kupić. Cieszysz się, kiedy pada deszcz. Ptakami gadasz, choć nie ma o czym. Na byle chmurę wyślepiasz oczy. Nic ciebie dobrego nie będzie nikomu. Dlatego wynoś nam się z domu. Tak gadali, tak przekonywali, że ojciec wreszcie powiedział: musisz iść z domu, Tomku drogi, niech cię żegnają rodzinne progi, kiedy wyruszysz w świat. Trzeba iść z domu, drogi synu, i w świecie wielkich dokonać czynów, a wtedy daj mi musisz iść z domu, będę czekać i chociaż droga taka daleka, to nie zapomnisz nas. Co tam żałować głupiego? Czy to wielka rzecz dać sobie radę w szerokim świecie? My byśmy sobie dali radę. I to jeszcze jak? Jeśli tak, pójdziecie z domu wszyscy trzej, a na szeroką drogę każdy dostanie to samo. Oto trzy piękne miecze. Sam je wykułem. Te miecze są zaczarowane. W rosie kąpane ciepłym świtem, żelazo w mieczach znakomite, w cudownej kuźni wykowane. W tych mieczach jest ogromna siła. Strzeżcie, by rdza ich nie pokryła. No i synowie ruszyli w świat. Pierwszy szedł najmądrzejszy, za nim mądry, a głupi Tomek człapał na samym końcu. Człapu, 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 człap, ze mnie jest najgłupszy brat. Starszy brat się śmieje ze mnie, że w świat idę nadaremnie. Śmieje się i młodszy brat, po co idę w ten nieznany świat. Idź sam, głuptasie. Nie chcemy iść z tobą. Pewno. Co się z głupim włóczyć? No, uciekaj. Co? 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 Już beczysz? Nie. Pójdę sam. Ale niech każdy z nas wbije w to drzewo swój miecz. Aż do rękojeści. Niech ci będzie. Ale wymyślił, głupi. Tylko po co? Kiedy miną 3 lata, 3 miesiące i 3 dni, ten, co pierwszy powróci, zobaczy ostrza mieczy tych, co nie wrócili. No i co z tego? Ty, gadanie głupiego. To miecze zaczarowane. Jak który z nas będzie w biedzie, to na ostrzu pojawi się rdza. Tylko głupi wierzy w takie czary. Ale dobrze, wbijmy te miecze. I tak chciałem je wyrzucić. Gdzie tam wędrować świat z takimi starodawnymi, brzydkimi mieczami? Pewnie. Kupimy sobie miecze piękniejsze i ostrzejsze. A ja? Masz. I odwróć się od nas. Żegnajcie, bracia moi. No i dobrze. Nareszcie pozbyliśmy się głupiego. Tak więc głupi Tomek ruszył samotnie w drogę.
Szedł i wreszcie przyszedł do wielkiego miasta. Patrzy, nie wierzy. Bramy otwarte na ścieżej, ulice takie bogate, a ludzie w żałobnych szatach. Łzy im płyną po twarzach, każdy do siebie powtarza: mieszkańcy, biada nam, biada, biada, kto nas uwolni od gada złego, okrutnego, co nie chce odejść z miasta tego. Co się stało? Co się stało? Ach, co się stało, już się nie odstanie, bo wielki smutek na miasto padł. I płacze król, płaczą dworzanie, okrutny smok, straszliwy gad. Co to za smok? Już cały rok gnębi nas, zjada ludzi. I dnia każdego w jaskinie jego musimy kogoś rzucić. Dziś całe miasto płacze z królem, a król nasz pogrążony w bólu. Bo smok zażądał córki króla. Teraz czekamy i czekamy, czy ktoś zlituje się nad nami. Ale cóż, widać w świecie całym nie znajdzie się już taki śmiałek. Jaki? Taki, co zabije smoka. Wtedy król odda mu królewnę za żonę i jeszcze połowę królestwa na dodatek. Naprawdę? Król to ogłosił na wszystkie strony. Trębacze grali te nowiny. Nikt się nie zgłosił. Nikt się nie zgłosił. Bo strach każdemu wejść do jaskini. To ja się zgłoszę. Ależ ty głupi. Tak mnie nazwali starsi bracia. Smok cię ze skóry, chłopcze głupi. Pójdę. Idź sobie i nie wracaj. No idź, idź. Za 3 dni smok pożre królewnę. Znalazł się rycerz. Nie było rady. Tomek nie miał czego szukać w mieście. Poszedł przeczekać te 3 dni w lesie. W lesie było mu lepiej, zwierzęta go nie wyśmiewały, a i on lubił z nimi pogadać, bo znał zwierzęcą mowę. Idzie więc przez las i słyszy, że ktoś tu popłakuje. Widzi wilka. Co się stało? Co się stało? Żelaza na mnie zastawili i teraz złapią za katrupią. Już nieraz śmiercią mi grozili. Ze skóry teraz mnie obłupią. A co ja winny, ludzie mili, że czasem zjem owieczkę głupią. Wilk także musi żyć, polować. Za byle owce by nie mordować. Poczekaj, zaraz cię uwolnię. Aj! Niech się od razu otworzy żelazo. Już nie boli. Jestem wolny. Znów jestem wilkiem. Teraz jak każe wilcze prawo, powinienem cię pożreć. Nie. Zresztą jestem głodny. Nie. Masz dobre serce. Postaram ci się odwdzięczyć. A czego byś chciał od wilka? Pomóż mi zabić smoka. Smoka? Czemu nie? Pomogę! No to idę! I wilk poszedł jak pies za Tomkiem.
Idą, idą, a tu nagle spostrzegli niedźwiedzia. Nie do wiary. Ale niedźwiedź trzymał się za tylną łapę i gorzko płakał. Cierni się pił już tydzień temu, nie umie wyjąć go samemu, więc płacze niedźwiedź i siedzi, bo skąd się ma dowiedzieć, kto mu pomoże, kto... Ja ci pomogę, łapę połóż. Ty, wilku, chwyć za cierń zębami. Zaraz, niedźwiedziu, będziesz zdrowy. A potem pójdziesz razem z nami. Bez las bukowy leszczy nowy. Nie boli łapa, wielkie dzięki. Powiedz, jak się mam odwdzięczyć. Ten, czym tak długo w łapie siedział, jaką masz prośbę do niedźwiedzia? Pomóż mi zabić smoka. Tylko ja? No właśnie. Za 3 dni, kiedy król i dworzanie zaprowadzą królewnę pod pieczarę, my trzej. To znaczy, ty niedźwiedziu, ja? Ty wilku, ja. I ja, rzucimy się na smoka. Pobijemy go. Pewno. Tak? Nikt nie da rady takim jak my trzej. Nie boimy się sprawy, ni przygody złej. Wędrujemy światem i śpiewamy razem. I Tomek! Przyjaciele starzy. Nikt nie da rady takim jak my trzej. Nie boimy się zdrady, ni przygody złej. Nie boimy się zdrady, ni przygody złej. Co? Czuję zapach człowieka. A czuję człowieczy zapach. Gdzieś tu człowiek ucieka. Ojej, mieć człowieka w łapach. Uspokójcie się. To tylko biedna staruszka. A wygląda mi na czarownicę. Lepiej ją pożre. Powiedziałem spokój. Czy nie widzicie, jaka biedna i zmęczona? Babciu! Może w tym pomożemy? Pomóż mi, chłopcze, nieść to drzewo, bo mieszkam tak daleko. Pójdziemy najpierw dróżką w lewo, potem przez las nad rzeką. Potem pod górę, potem dołem, z wielkim mozołem. Za 7 górą, 8 górą, trzeba się na nią wspinać. Tutaj jest ciepło, tam ponuro, ciemna panuje zima. I chociaż wilk się opierał, ponieśli drzewo staruszce. Szli przez 7 gór, przez las, przez zimowe śniegi. Nie wiadomo dokąd, tak to było daleko. I wreszcie doszli. Napalili w piecu, ogrzali domek staruszki, a staruszka zaczęła gotować na ogniu wieczerza. Mruczała przy tym jakieś dziwne słowa. Na siłę, na odwagę, na spryt, żeby cię nie pokonał nikt. Na moc, na światło w noc, na spokojne myślenie, na strachu uciszenie, żebyś był gotowy ścinać smokom głowy. Tu
masz ptasie mleko nad ptasimi mlekami, żebyś wojował ze smokami. Kto mleka tego łyk wypije, nikt go nie pobije. To jest miód, co czyni cud. Ty choć krople miodu poliżecie, nie zwycięży was nikt na świecie. Kto tej kości zje kawałek, pobije armię całe. Wilk oczywiście już rzucił się na kość i całą ją pożarł. I nagle wszyscy poczuli, jak w nich coś rośnie, niby wielki ogień. Coś takiego silnego, że każdy z nich czuł się, jakby mógł podnieść ziemię całą. Ruszyli na smoka, bo już był najwyższy czas, a od miasta właśnie podążał w żałobny pochód. Na czele pochodu królewna, potem król, potem dworzanie, a na końcu wszyscy mieszkańcy. Dzwony wciąż dzwoniły ze wszystkich dzwonów siły i wielka płaczu rzeka już wyższa od człowieka zalała miasto i mury, gdzie czekał smok ponury. No, czas na nas! Do boju! Ostre są zęby moje! Czuję siłę w pazurach, niby granowa chmura! Rzucę się z wysoka! Na smoka! Na smoka! Na smoka! Ruszyli pod pieczarę ponurą, gdzie smok zionął siarki chmur. Otwierał paszczę czerwoną, zębami najeżoną, siedmioma ryczał głosami, siedmioma bił ogonami, aż ziemia wokół cała od ognia i strachu truchlała. Ruszyli wilk z niedźwiedziem. Niedobrze im się wiedzie. Już wilk ma w boku ranę, niedźwiedź pazury złamane, już smok ich siarką piecze. Tym chłopiec machnął mieczem i jedną smoczą głowę rozcina na połowę. Złapał niedźwiedź łeb smoczy i za góry go toczy. Znów Tomek machnął mieczem, wilk drugą głowę wlecze. Już do jamy smokowej nie powrócą te głowy. Już smok ogniem nie zieje, już ucieka taknieje. Gdzieś za lasy i góry, gdzieś za chmury ponure, skąd nigdy nie powróci, aby miasto zasmucić. Co się potem działo? Co się potem działo? Całe miasto świętowało i muzykowało. Co się potem działo? Nie do opisania. Chyba, żeby pisać miodem z miodowania. Piórem paprociowym, zapachem świtkowym. A słowem tak słodkim, jak bór jagodowy. Królewna rzuciła się w objęcia Tomka. Niedźwiedź ściskał wilka, wszystkie ptaki śpiewały, wszystkie zwierzęta tańczyły. Tylko ludzie z miasta tego nie widzieli. A to dlatego, że jak tylko zaprowadzili królewnę na pożarcie smokowi, uciekli ze strachu zaraz do swoich domów. Ale w księgach królewskich uroczyście zostało zapisane, jakoby cały lud z królem na czele wrócił do miasta tylko po to, aby ratować domy od tego potopu łez, jakie wylano z żalu za królewną. Jak napisano, tak napisano. Ale wiadomo, że ludzi przy zwycięstwie Tomka nie było. A to ważne, bo kiedy Tomek odprowadził królewnę aż do drogi, co prowadziła do zamku, powiedział jej tak.
Muszę. Muszę wrócić do starego drzewa i zobaczyć, jak moim braciom wiedzie się na szerokim świecie. Czy ich miecze świecą jasno, czy też zardzewiały. Czy zginęli, czy też może dobrze im się wiedzie. Może który gdzieś panuje nad królestwem całym i na tronie pozłocistym jako cesarz siedzi. Ale może który w biedzie i pomocy wzywa. Może ostrze jego miecza gęsta rdza pokrywa. Pójdę i zobaczę. Serce uspokoję. I nie może być inaczej. To są bracia moi. Królewna zapłakała, ale co było robić? Dała Tomkowi swój pierścień i poszła pustą drogą do miasta. A Tomek z wilkiem i niedźwiedziem ruszyli w swoją drogę.